Daytoy Damag Lawag. The officials and members of DAYO to go to the Freedom Wall and let them sign or write for the celebration of Pride Month, Forum, Equality, Diversity, and among others later on. Kaspaset ti Pride Month iti bulan ti Hunyo, nirekognisar ti gobyerno ti Syudad Tilawag, ti Dayaw Tilawag Incorporated, may saanan government organization nga mangitandudo ti pagsayaatan ken kontribusyon dagiti miyembro ti LGBTQIA+ community. Kang runaan nagagamti na sa unga organisasyon ket ti agpapada apan nakatrato ken pan nakaited ti oportunidad, gender diversity ken social justice. I am very open and accepting of people's sexual orientation. In fact, I have several of my close employees who are not of the conventional sexual orientation apo, and it's not a problem with me. So I want to say to all of you, regardless of your religious beliefs, regardless of your personal beliefs, we do not discriminate apo. We are open and accepting of everyone's orientation. Apresyaren ti Dayaw Tilawag Incorporated ti city government gapo iti pan nakarekognisar iti grupo da. Nabukel din sa unga grupo iti 2021 ket addaan iti agarup 500 a miyembro iti syudad nga addaan iti gagem a panagsisinuporta, edukasyon ken panagkaykaysa. Very overwhelming actually kasi isumet ti obserba mi panakakita mi nga deti binuo mi nga organisasyon ket pinadayawan met ti city government headed by our honorable mayor Michael Marcos Kion ket may pakita nga ni Apo Mayor ket adda panang subsuportana ti aming nga miyembro ti LGBTQ ti Lawag City. Adu dagiti programa ti Dayaw Tilawag Incorporated kas kuma iti panagkaykay sa amin nga organisasyon ti LGBTQIA+ iti intero nga Ilocos Norte. Ket sapay kumata dito plan-planwen nga mabuo nga alliance federation ti LGBTQIA+ Association ti Ilocos Norte may pakita ti panagkaykaysa dagiti aming nga miyembro ti LGBTQIA+. Para ti grupo, dakkel abanag ti pan nakarekognisar da, manipod iti city government, gaputan na ikanda iti kumpiyansa, tapno adadapay ti panangaramid da kadagiti programa, ken proyekto para iti pagsayaatan iti syudad. Daytoy Damag Lawag.